Ирхи хӑна. Яланхиллех эпир иререх Васьӑпа иккӗн кӑна мар, пирӗн пата ҫав тери маттур та пултаруллӑ хӑна килсе ҫитрӗ. Тӗрӗссипе каласан, эпир ӑна мӗнлерех паллаштарса пӗлтермелли пирки те пӗлместпӗр. Юрӑҫ, чаплӑ продюсер, унсӑр пуҫне телеертӳҫӗ, ахаль ертӳҫӗ, пӗр сӑмахпа каласан, пултаруллӑ каччӑ Данила Ленский. Питӗ кӑмӑллӑ кун пек сӑмахсене илтмешкӗн, Вася, Алена, питӗ пысӑк тав сире. Питӗ хавас ҫак ире сирӗнпе пуҫламашкӑн. Тавах сире мана паян хӑвӑрӑн пата ҫак студине чӗннӗшӗн. Данила, ирхине-ирех мӗнлерех пуҫланать-ха санӑн кун? Ну, ман кун, паллах, пуҫланать лайӑх кӑмӑлтан. Мӗлес кӑмӑлпа вӑранатӑн, ҫавӑн пек сан кунун та иртет. Кайран, паллах, кӑштах зарядка тӑватӑп, кофе ӗҫетӗп. Ну и кайран, паллах, ӗҫсем тума васкатӑп. Ӑнланмалла. Пирӗн пата вара мӗнлерех транспортпа ҫитрӗн? Троллейбуспа, автобуспа е ҫуранах? Ку питӗ интереслӗ ыйту. Паян сирӗн пата эпӗ таксипе ҫитрӗм. Такси тытса. Мӗншӗн тесессӗн питӗ ир. Чӑнах та. Вот зарядка тӑватӑп терӗн, ирхине ирех вара чупмастӑн. Пирӗн эстрада юрӑҫисен йӑлине кӗчӗ ӗнтӗ. Пурте вӗсем, пурте тенӗ пекех ирхине ирех чупаҫҫӗ. Пурте чупаҫҫӗ. Тӗрӗс, Инстаграма кайран кӑлараҫҫӗ. Эп чӑннипех калатӑп, эпӗ чупмастӑп. Эпӗ ирхине тӑратӑп та кӑшт отжимани тӑватӑп, кӑшт музыка лайӑх музыка ярса кӑштах зарядка тӑватӑп, каларӑм ӗнтӗ. Ҫапларах хусканусем туса илетӗн. Да, чупмастӑп. Ирхи апат пирки мӗн калама пултаратӑн? Мӗн ҫиетӗн? Вот ку питӗ, Алена, интереслӗ ыйту. Мухтанмасӑр, мухтанса каламастӑп. Ик эрне эпӗ овсянка ҫиме пуҫларӑм. Вот ик эрне кашни кун овсянка пӗҫеретӗп. Овсянкине пӗҫерместӗп, ӑна магазинта илетӗп. Вӑл кипяток яратӑп та унта вара ҫавӑн пек хӑвӑрт, хӑвӑрт тутлӑ апат пулать овсянки. Тата питӗ усӑллӑ, питӗ тутлӑ. Сахӑр яратӑн? Рецептне сана кайран калатӑп. Ну, чӑнах та апла пулсассӑн пӑтӑ тутлӑ пулать пулӗ-ха. Унта эс, паллах ӗнтӗ, сахӑр ямастӑн пулсан пӗр-пӗр иҫӗм ҫырли яратӑн, ҫырласем яратӑн пуль-ха. Яратӑп банан, йогурт кӑшпӗр чухне яратӑп, груша, панулми. Панулмисем халь тухӑҫлӑ пулчӗ кӑҫал ялта, пахчара? Вася, эп пахчаҫӑ мар ҫав. Ӗҫлеме вообще юратмастӑп. Эп микрофон тытма кӑна пӗлетӗп, Вася. Тек ним те тума пӗлместӗп. Анчах та микрофон тытасси те ҫӑмӑл ӗҫ мар-ҫке. Тӗрӗс, тӗрӗс. Вот эс манпа вырӑсла каласассӑн коллега ӑнланатӑн ҫавна, ыттисем ӑнланмаҫҫӗ. Ну, халь ӗнтӗ пирӗн пурте ӑнланма пуҫлаҫҫӗ хуллен майӗпен. А вот енчен те Данила Ленский ҫапла телеертӳҫӗ, юрӑҫ пулманччӗ пулсан кам пулатчӗ-ха вӑл? Кам Чӑнах та. Ку, ку та питӗ интереслӗ ыйту. Эпӗ пӗчӗкренех сцена ҫинче пулма ӗмӗтленнӗ, ҫавӑнпа та хама тек нимле профессинче те курмастӑп, тӗрӗссипе каласассӑн. Эпӗ виҫҫӗмӗш класран сцена ҫинче, шкулта, мероприятисенче хутшӑннӑ, кайран институтра. Ҫук, тек артист кӑна, все, шоу-бизнес. Институтра терӗн-ха эс. Тӗрӗс. Ӑҫта вӗреннине тӗплӗнрех каласамччӗ. Нумайӑшӗ пӗлеҫ те пулӗ, эпӗ Чӑваш патшалӑх искусство тата культура институтӗнче вӗреннӗ. Эпӗ те унта вӗреннӗ. Чӑнах та коллегӑсем. Эсир пӗр-пӗрне унччен палламан. Мӗнлерех кӑларӑмсенче сана курма пулать? Мана кӑшпӗр чухне курма пулать, мӗншӗн тесессӗн эпӗ кӑшпӗр проектсене хам ертӳҫӗпе кертсе пыратӑп. Кӑшпӗр проектсенче эпӗ ӗнтӗ камера хыҫӗнче тӑратӑп, режиссер пек. Манӑн питӗ нумай проектсем, халӗхе тепӗр каналта пирӗн пырать Мисс Шар. Унта вунӑ хӗр, вунӑ хӗрарӑм хӑйсен хӑйӗн пурнӑҫне улӑштарасшӑн, хитререх пуласшӑн. Халь ҫав проект пырать пирӗн. Ҫулла ӗнтӗ пулчӗ вӑл пирӗн преми телеканала. Тата пирӗн ирхи кӑларӑмсем пур. Сирӗн пекех эпир ирттеретпӗр ӗнтӗ. Ну, паллах, тата пысӑк концертсем ирттеретпӗр трактор тӑвакансен культура керменӗнче. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, районсене те ҫӳретӗрех. Сире чӗнеҫҫӗ унта. Ҫапла. Унта та концертсем, шоу-программӑсем кӑтартма хапӑл эсир. Паллах, халь ӗнтӗ сезон пуҫланчӗ. Ҫынсем ӗҫлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн пахчара халь концертсен, концертсем пулман ҫулла тунсӑхланса, тунсӑхланса ҫитнӗ. Халь, паллах, ҫӳретпӗр районсене те, пӗчӗк ялсене те ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Вот, Данила, сан питӗ нумай проект тесе палӑртса хӑвартӑн ӗнтӗ. Ӑҫтан вӑй-хӑват тупан-ха? Ӑҫтан ҫав шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ ҫӗнӗ проектсем валли? Алена, ку ыйтуна мана час-часах параҫҫӗ. Паллах, санӑн чунра лайӑх кӑмӑлсем пулсассӑн, сан ҫынсене юрату парнелес килет таки, сан ҫынсене ыр кӑмӑлсем парнелес килет таки, ҫавӑнтан ӑшран ҫав кӑларӑмсем ҫуралаҫҫӗ. Ну и кӑшпӗр чухне ӗнтӗ кӑштах тепӗр каналсене, Раҫҫей каналӗсене пӑхса, ҫавӑнти пысӑк масштаблӑ проектсене пӑхса. Пирӗн халӑх, чӑваш халӑхӗ унта ҫитеймест, ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш халӑхӗ валли эпир хамӑрӑн Чӑваш Республикинче ҫав кӑларӑмсене тума эпӗ тӑрӑшатӑп. Хамӑрӑн юратнӑ ҫынсем валли. Манӑн акӑ итлетӗп-итлетӗп те сана пӗр ыйту анчах халӗ пуҫра явӑнать, канӑҫ памасть. Эсӗ канатӑн-и хӑҫан та пулин? Санӑн вӑхӑт пур-и канма? Пур, Вася. Эпӗ питӗ канма юрататӑп. Инстаграмра, Контактра эпӗ яланах фотосем кӑларма юрататӑп. Эпӗ Турцинче те пулнӑ, Дубайре, Дубайра та пулнӑ, Египетра та пулнӑ, Тунисра та пулнӑ. Тен, эпӗ ӗҫпе ҫӳретӗн-ха эсӗ? Ҫук, ҫук, ҫук. Эпӗ унта канма ҫӳретӗп, Вася. Ҫитсессӗнех телефона сӳнтерсе хуратӑп та, ман пата никам та ни звонить тӑваймасть, вара кана пляжра, Мӗнлерех канатӑн? Пляжра мӗн тӑватӑн эсӗ? Хӗвел ҫинче хӗртӗнсе выртатӑн. Унсӑр пуҫне тинӗсе кӗрсе тухатӑн. Урӑх Турцире мӗн тума пулать? Ну, унта питӗ лайӑх анимаци, Вася. То, унта сана савӑнтараҫҫӗ, унта клоунсем те, аниматорсем те, унта спортивный мероприятисем те пур. Ага, вот ҫитрӗмӗр каллех анимаци патне. Апла пулсассӑн Турцире эсӗ каннисӗр пуҫне тата пӑхса килетӗн. Тата мӗн ҫитмест-ха пире тесе, эсӗ унта вӗренетӗнех пулӗ-ха. Аха, кунта ҫакӑн пекрех интереслӗ тесе палӑртса хӑваратни хӑвна валли. Вася, пӗлетӗн-и, Алена тата Алена, Вася, вӗсем пире вӗрентеймеҫҫӗ, пирӗн вӗсене вӗрентмелле. Пирӗн анимаци тата лайӑхрах, ман шутпа. Пирӗн унта каймалла вӗсене вӗрентме. Ага, интереслӗ, интереслӗ. Апла пулсан хальлӗхе Турцисенче пире валли илме нимех те ҫук хамӑра валли. Юрать. Кайса килмелле апла пулсассӑн, вӗрентсе хӑвармалла. Ҫапла ҫитсе курмалла пирӗн те. Пултарулӑх патне куҫар-ха, юрӑсем пирки калаҫар, клипсем пирки. Сӑмах май, Данил Ленский клип те ӳкернӗ. Оля Семеновӑпа, ҫапла ведь? Тӗрӗс, эпир клип ӳкернӗ Оля Семенова дуэт. Пӑхман хӗвеле пӑхтараймӑн. Ҫак юрӑна пире Валерий Раштав ҫырса панӑ. Аранжировки Константин Рязанов. Клипне вара питӗ пултаруллӑ режиссер Макс Савьен ӳкернӗ. Анчах та халь вӑл Чӑваш Республикинче ӗҫлемест, вӑл Мускава тухса кайнӑ. Питӗ шел. Татах та ӳкерес кӑмӑлсем пур. Вот, пулнӑ. Ҫавӑнпа та Макс кайнӑ. Анчах та халь вот тепӗр юрӑна эпир ӑна Елена Бриспа ӳкересшӗн, вӑл та дуэт. Халь режиссер шыратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн лайӑх режиссертан лайӑх клип пулать. Режиссер е оператор? Ну, малтанах режиссер. Режиссер кайран, паллах, хӑйӗн командине пухать те, вара, паллах, лайӑх клип пулма оператортан та хӑйӗн командине пухса лайӑх клип пулать. А вот пӗччен ӳкерес кӑмӑл ҫук-и? Сан пӗрремӗш клип та дуэтра пулнӑ, халь каллех дуэтра. Вася, паллах, эсир, эсир те юрлатӑр, эсир пӗлетӗр, лайӑх клип ӳкерме питӗ нумай укҫа кирлӗ. Тӗрӗс вӗт-ха? Вӑл пӗр лайӑх клип ӳкерме пӗр кун каймасть унта икӗ-виҫӗ уйӑх кирлӗ. Ҫавӑнпа та унта нумай укҫа кирлӗ. Пӗр 100 000 те кирлӗ пуль лайӑх клип ӳкермешкӗн. А пӗр клипа иккӗн ӳкерсессӗн, паллах, ҫав 100 000-е ик пая пайлама пулать, анчах та хитре картинки пӗрре пулать. Иккӗн ӳкерчӗ ҫиме, клип ӳкерме аван апла пулсан туссем. Ҫурмалла. Пӗчӗк разгадка сире патӑм. Ӑнланмалла. Анчах та пӗччен те ӗнтӗ, пурӑна киле пӗччен те курма пулать. Дуэтсенче эпир сана час-часах дуэтсенче куратпӑр хальлӗхе. Ак Оля Семенова, Полина Борисова, Полина Борисова, Алина Вейгетова. Хӑш чухне тата кампа тӗлӗнтерен-ха тесе вот ҫапла пӑхса ларӑпӑр. Кампа дуэт ҫырать-ха Данила Ленский тетӗп эп. Хӑш хӗрӗпе? Пӗлетӗн-и, Вася, эпӗ тахҫанах ӗмӗтленетӗп. Алена Арсентьевӑпа юрламашкӑн. Анчах та Алена мана хальлӗхе да тесе каламасть. Ҫапла тесе каламасть. Шутласа пӑхатпӑр тет, шутлатӑп тет. Юратать вӑл каччӑсене хӑйӗн хыҫҫӑн чуптарма. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ну, мӗнех, туссем, пӗр калаҫӑва малалла та тӑсӑпӑр. Кӗске тӑхтав хыҫҫӑн. Мана эс текех ан шыран йӗрле. Тарайманнинчен ҫавах пулатпӑрах пӗрле. Санран пуянни ҫук та пуль тӗнчере. Вӗр-ҫӗнӗ коттедж туянтӑм иртнӗ эрнере. вӗҫленет. Санпа катаччи ярӑнма пыр хӗнтай. Епле эс пуҫтах чарусӑр каччӑ, ай-яй-яй. Парам-и укҫа, енчӗк ман туп-тулли. Эп ҫӳлӗк ҫинчи хитре тетте мар сан валли. Эс кирлӗ мана шӑрӑхри ҫӑл пекех. Юмах ҫаптарма эс маҫтӑр пулсерех. Канмашкӑн каяр, тен, хура тинӗсе. Чугунӗ ҫитсен тӑван ялта та Туапсе. Ҫук вӑйпа пӑхтараймӑн, пӑхман хӗвеле, чун-чӗрене хушаймӑн ниепле, ҫулӑмпа шыв пекех апла. Эпир расна санпала. Ҫук вӑйпа пӑхтараймӑн, пӑхман хӗвеле, чун-чӗрене хушаймӑн ниепле, юратупа асамлӑ та ырӑ юмах пӗрне-пӗри савсан анчах. Ыйтас килет пӗрмай санран, юрас тесессӗн кӑмӑлна, мӗн тумалла-ши ӗнтӗ ман? Ялан хӑвна эс хакламастӑн никама. Мӗн чухлӗ хӗр савать сана, ан ӳркенсем ҫеҫ суйлама. Ма сивлетӗн-ши мана? Эп янӑ СМС-сене, эс хурататӑн ҫийӗнчех, шел вуламастӑн вӗсене. Эс ан ҫирӗппин текех, эс вӑхӑтна кашни кунах сая яратӑн манпала, сан тӑрӑшни кӑлӑха. Ах, ҫапла эс ан кала. Ирхи хӑна. Туссем, пирӗн патра паян хӑнара чӑваш эстрада юрӑҫи, продюсер, телеертӳҫӗ Данила Ленский. Ҫапла малалла калаҫӑва тӑсатпӑр. Данила, ҫӗнӗ юрӑсем хӑҫан пулаҫҫӗ? Клипсем пирки ыйтса пӗлтӗмӗр-ха. Хӑҫан ҫӗнӗ юрӑ кӗтсе илетпӗр? Халь ӗҫлетӗн-и? Ҫӗнӗ юрӑсем ҫыртаратӑн-и? Халӗ, паллах, сезон пуҫланчӗ. Паллах, ҫӗнӗ сезон, ҫӗнӗ юрӑсем кирлӗ. Халь ҫӗнӗ юрӑ нумаях пулмасть ҫырнӑ эпӗ. «Анне» ятлӑ вӑл. Ман репертуарта анне ҫинчен юрӑ пулман. Вот халӗ ҫак юрӑ хатӗр анне ҫинчен. Ку юрӑна Вероника Арестова ҫырса пачӗ мана. Питӗ лайӑх юрӑ, ман шутпа, питӗ лайӑх юрӑ пулчӗ. Сӑмаххи те кӗвви те Вероника Арестова. Тӗрӗс, тӗрӗс. Кампа ытларах ӗҫлетӗн-ха юрӑ тунӑ чухне? Алена, эс пӗлетӗн пуль-ха хӑвта юрӑсене пӗтӗм композиторсемпе, пӗтӗм авторсемпе ҫырмалла. Мӗншӗн тесессӗн пӗри ун пек ҫырать, тепри кун пек ҫырать, тепри тата урӑхларах ҫырать. Ҫавӑнпа та эпӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ композиторсемпе, авторсемпе ӗҫлеме юрататӑп. Ну, чылайӑш юрӑсем ӗнтӗ ман вӑл Альбина Юрату, Вероника Арисова, композиторсенчен Сергей Марков, Константин Рязанов. Вӗсене питӗ пысӑк салам. Хӑҫан санӑн концерт пулать? Хӑҫан сана курма пултаратпӑр? Мӗнпе тӗлӗнтерен эс хӑвӑн пулас концертра? Хамӑн концертсене сольный тетпӗр ӗнтӗ вӗсене эпӗ Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн яланах ирттеретӗп. Апрель уйӑхӗнче, мӗншӗн тесессӗн апрельте эпӗ ҫуралнӑ, манӑн чухне ҫуралнӑ кун. Ҫуралнӑ кун ҫывӑх кунсенче эпӗ ҫав хамӑн пултарулӑх каҫне тума тӑрӑшатӑп. Ҫуркунне апла пулсассӑн. Мартӑн саккӑрмӗш тӗлне мар иртсе кайсан апрель уйӑхне. Апрель уйӑхӗнче. Ӑнланмалла. Халӗ вара мӗнлерех концертсене хутшӑнатӑн? Халӗ хутшӑнмастӑп, хутшӑнатӑп та тата йӗркелетӗп ӗнтӗ. Пирӗн 24 октябрьте Чӑваш наци телевиденийӗ пулӑшнипе питӗ пысӑк ҫӗнӗ проект пулать. Ҫавӑнта пурне те йыхравлатпӑр. Унта, унта вӑл Чӑваш эстрада проекчӗ ӗнтӗ, Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсемпе, Чӑваш наци телевиденийӗпе питӗ пысӑк концерт пулать. Унта кашни артист пӗрер юрӑ юрлаҫ. Малтан пӗр юрӑ пулать, кайран юрӑ хыҫҫӑн дуэт. Пулать ӗнтӗ 30 артист, 15 дуэт пулать тата 15 юрӑҫсем. Тата, ну, ахаль вӗсем тухмаҫҫӗ, подтанцовкӑпа. Масштабный пулмашкӑн кашни юрӑҫ халех репетицине ҫӳрет, пысӑк-пысӑк коллективсемпе, ташӑ коллективӗсемпе хитре кӑна номер тӑваҫҫӗ. Ага, ҫак номерсем вӗсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса пыраҫҫӗ-и? Режиссеры ҫук унта, ведущисем кӑна пулаҫ. Мюзикл мар вӑл, сразу Мюзикл. Камсем пулаҫҫӗ концертра тени хӑш-пӗр ятсене палӑртса парар. Кама курма пултаратпӑр эпир? Унта пулаҫҫӗ Алина Выгетова, Полина Борисова, Андрей Думилин, Антонина Лукина, Алина Савельева, Ирина Иван Шинжаевсем, Алена Арсентьева, паллах, пулать, тата ыттисем те. Данила ман дуэт ҫук, эп кампа юрлатӑп. Эп каларӑм-ха, унта малтан пӗр юрӑ анчах, пӗр юрӑ юрлама та пулать. Данила, вот эпир халь ӗнтӗ ӗҫ-хӗл пирки лайӑх тӗплӗн ыйтса пӗлтӗмӗр. Ҫамрӑклӑх, ачалӑх пирки пӗлес килет. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха эсӗ? Вася, Алена, эпӗ Шупашкар хулинче ҫуралнӑ. Анне ман Йӗпреҫ районӗнче ҫуралнӑ. Вӑл пысӑклансассӑн, паллах, кунта куҫса килнӗ те мӑшӑрланнӑ. Вара ҫемье ҫавӑрсассӑн эпӗ ҫӗр ҫине килнӗ, эпӗ Шупашкарта ҫуралнӑ. Анчах та ман ачалӑх яланах ялта пулнӑ. Эпӗ ҫавӑнпа та пӗчӗк чухне хамӑн ҫуллахи кунсене унта ирттернӗ. Аха, ҫавӑнпа пулӗ-ха эсӗ чӑваш чӗлхине юратса ӳснӗ пулӗ-ха. Сана ялта вӗрентнӗ пулӗ-ха. Ма тесессӗн хула ачисем вӗсем чӑвашла калаҫма ӳркенеҫҫӗ. Ну, паянхи кун та ӳркенсех каяҫҫӗ пулӗ. Сайра ача анчах тӑван чӗлхене пӗлет. Паллах, чӑваш чӗлхине эпӗ ялта лайӑх пӗлнӗ. Кайран те пысӑклансассӑн, Шупашкар хулине кайсассӑн, унта эпир пысӑклансассӑн вӑтанатпӑр чӑвашла калаҫма. Пулать пулнӑ ҫам пекки ман период пулнӑ. Ун пек вӑхӑт пулнӑ. Ун пек ман вӑхӑт пулнӑ, тӗрӗссине калатӑп. Кӑштах крутой пулас килнӗ ӗнтӗ, хама вырӑс калас килнӗ пулӗ. Ҫав вӑхӑтсемшӗн мана питӗ халӗ намӑс, намӑс, тӗрӗс, намӑс. Халӗ вара эпӗ чӑваш чӗлхипе питӗ савӑнса калаҫатӑп. Кӑшпӗр чухне куратӑп та чӑвашсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Кӑшпӗр чухне пыратӑп та вӗсене замечани та туса илетӗп. Эсир вӗт-ха Чӑваш Республикинче пурӑнатӑр тетӗп. Ма-ха эсир чӑвашла калаҫмастӑр тетӗп. Вот мана подросток пулнӑ чухне никам та ҫавна каламан. Ҫавӑнпа та ҫавӑншӑн мана намӑс. Юрать-ха эс вӑхӑтра туйса илнӗ ҫакна. Ну тата чӑваш чӗлхи, паллах, мана шоу-бизнесра пулӑшать. Чӑваш шоу-бизнесӗнче вӗт-ха эпир. Мӗнле вара чӑваш шоу-бизнесӗнче ӗҫлесе чӑваш чӗлхине пӗлместӗн? Анчах та паянхи юрӑҫсем пурте мар ӗнтӗ, сайра вӗсем. Анчах та вӗсем ак чӑвашла юрлаҫҫӗ, унтан вырӑсла калаҫма пуҫлаҫҫӗ. Эп концертсене хам та ҫӳрекелетӗп, кӑмӑллатӑп. Вӑрҫӑм эп. Ӑҫта вара эп кунта? Кунта мӗн пулчӗ? Халь анчах чӑвашла юрларӗ вӗт-ха тетӗп. Мӗнле халӗ ма вӑл манпа вырӑсла калаҫать тетӗп хӑш чухне. Паллах ӗнтӗ эпир тавтапуҫ вӗрне спасибо тетпӗр, пулкалать ун пек. Ку урӑх пулӑм вӑл. Эпӗ нумай калаҫни пирки. Вот. Хӑш чухне ӗнтӗ, паллах, ятарласа ҫырнӑ сценарий пур. Вот чӑвашла та, вырӑсла та калаҫатпӑр ун чухне. Кунта вара юрӑҫ хӑй чӗлхе пӗлмесӗр калаҫать пек туйӑнать. Кунта уйрӑмлӑх пур. Ну, ҫав артистсене кӑштах аття-аття тумалла пуль. Вӗсене хӑйсем вырӑс тесе шутласшӑн пулӗ, анчах та... Апла пулсан юри тумаҫҫӗ вӗсем ҫакна. Е юри тӑваҫҫӗ. Тен, тухса каять. Кунта кашни артиста пӗлсе калаҫмалла пуль. Пысӑклатса калаймастӑн кунта. Ну, чӑнах та. Пуриншӗн те калаймӑн. Пушӑ вӑхӑтра вара эсӗ акӑ Турцине те канса курнӑ терӗн, тата ӑҫта канса куртӑм терӗн-ха? Тунис, Дубай, Египет. Дубайра, Египетра. Унсӑр пуҫне хамӑр ҫӗршыв тӑрӑх та ҫӳретӗн пулӗ-ха, Раҫҫей тӑрӑх. Вот Мускава ҫӳреме кӑмӑллатӑн, эпир сана Инстаграмра та куратпӑр сан сӑнӳкерчӗксене. Эсӗ ытти артистсен пултарулӑхне те тӗпчетӗн. Тӗрӗс. Камӑн-камӑн концертне кайса курнӑ-ха? Ӑҫта кайса курнӑ, мӗн курнӑ? Юлашкисенчен эпӗ да, юбилей концертне Филипп Киркоровне кайса килнӗ вӑл. Пысӑк концертный зал, Кремлевский концертный залра пулнӑ. Мускава кайнӑ. Мускава кайнӑ. Ятарласа? Ятарласа. Миҫе пин вара? Мӗн-ха ун концертне кайма? Билечӗ мӗн чул тӑрать? Унӑн концерчӗ апрельте пулнӑ, ҫавӑнпа та ман та ун чухне ҫуралнӑ кун каларӑм те мана Мускаври юлташсем ҫак билета тӳлевсӗр парнелерӗҫ. Ой, мӗнле лайӑх юлташсем итле-ха. Тата камӑн-камӑн концерчӗсене ҫӳретӗн? Мӗнле юрӑҫа кӑмӑллатӑн? Ҫулла эпӗ тата Муз-ТВ преминче пултӑм. Хӗрлӗ дорожкӑна куртӑм. Мӗнле юрӑ юрларӑн унта? Унта мана хальлӗхе юрлаттармарӗҫ ҫав, Ася. Хальлӗхе. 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 Тепӗр ҫул ман ӗмӗтсем хӗрлӗ ҫул ҫине вӗсемпе тухмашкӑн та, пысӑк хамӑн пысӑк номера кӑтартмашкӑн та ӗмӗтленес килет. Паллах. Унта кама-кама курма пулать ҫак премире? Унта питӗ лайӑх куртӑм. Анита Цоя унта сан ӳкерчӗк ӳкертӗм. Сергей Лазарев, Александр Рев, пурте унта пулнӑ. Мӗнле майпа тытрӑн-ха эс вӗсене? Ҫапла вӗсем унта. Е вӗсем сана паллаҫҫӗ, чӗнсе илчӗҫ? Унта та мана юлташсем пропуск пачӗҫ, пропуск. Ҫавӑнта иртмешкӗн вӗсемпе фото ӳкерме. Калаҫса Вӗсем питӗ пурте хитре, питӗ кӑшпӗрисем хӑйсен сӑмсисен ҫӳлелле чӗклеҫҫӗ. Кӑшпӗрисем пирӗн пекех санпа та пыраҫҫӗ, калаҫҫӗ, тархасшӑн манпа фото ӳкерме юрать. Кӑшпӗрисем курман пек иртсе каяҫҫӗ. Вӗсем те унта тӗрлӗрен. Паллах, паллах. Питӗ кӑсӑклӑ. Мӗнле лайӑх юлташсем ҫак Данил Ленский тесе шутласа ларатӑп халь. Мускава та ҫитсе курнӑ, Питера та кайса килтӗн пулӗ-ха? Питерта, пӗлетӗр, пӗрре те пулман. Музейсене ҫӳремен. Пӗрре те Питерте пулман. Вот кайса килмелле. Тепрехинче, тепӗр ҫул, тепӗр ҫуралнӑ кун валли юлташсене пӗлтермелле кун пирки. Алена. Юлташсем. Алена, эс халь пӗлетӗн мана мӗн парнелеменнине. Сана, паллах, день рождения чӗнетӗп ҫуралнӑ кун. Парнелемесен мӗн пулать-ши? Ним те пулмасть? Ним те пулмасть. Ну, юрать-ха апла. Ну, мӗнех, сан ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗччӗр. Ҫакна сунас килет пирӗн Васьӑпа. Сан вара пирӗн телекуракансене мӗн сунас килет-ха? Паллах, ман юратнӑ куракансене, телекуравҫӑсене мӗн калас килет. Яланах Чӑваш наци телевиденине пӑхӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫав кун пек питӗ пысӑк канал пӗтӗм ҫӗртре кӑтартни вӑл питӗ, питӗ лайӑх. Халь ялта та вӗт-ха кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та яланах наци телевиденине пӑхӑр, яланах ырӑ кӑмӑллӑ пулӑр, яланах ырӑ ӗҫсем тума тӑрӑшӑр. Мӗншӗн тесессӗн ырӑ ӗҫ тусассӑн вӑл сана каялла 100 хут таврӑнать. Яланах Турӑпа пӗрле ҫӳрӗр, пурне те юрату, ырлӑх, сывлӑх, телей. Тавтапуҫ сана. Тата концертсене ҫӳрӗр. Пирӗн патра хӑнара паян Данила Ленский пулчӗ. Мӗнех, пӗр-пӗр илемлӗ юрӑ, илемлӗ клип пӑхас кӑмӑл пур-ха. Сан мӗнлерех, Вася? Ирхи салам!